Fferm gan wedi Cil y Post. Gwyn Lewis ydy'r ffarmwr sy'n gofalu am 100 o dda godro, 40 o dda man a 300 o ddefed tac. I fam, Mrs C.M. Lewis, ddechreuodd gadw visitors nôl ym 1963, a hithau'n un o'r rhai cyntaf i weld y posibiliadau o gyfuno ffermio a thwristiaeth. Pan briododd Gwyn and Ann ym 1974, roedd yn ddigon naturiol ei bod hi'n parhau'r traddodiad hefyd, yn wedi gan ei bod wedi ymhel a chadw ymwelwyr cyn hynny. Yn ystod y blynyddoedd diwethaf, gwariodd y teulu yn helaeth ar addasu'r ffermdy ac ehangu rhan ohono. Erbyn hyn y mae 10 ystafell wely yma, nifer ohonyn nhw yn ystafelloedd i deuluodd, nifer fawr ohonyn nhw a baddon preifat. Enillodd Cil Post y wobr hon am fwyd blasus, lle glân a chyfforddus a chartrefol. Ac mae'n syndo sut mae'r teulu wedi llwyddo i gadw'r lle i edrych yn fodern ac yn hynafol yr un pryd. Newidiodd Gwyn Lewis o rai o'r tai mas yn ystafelloedd adloniant hefyd, snwcer yn un adeilad, tennis bwrdd mewn un arall. Ann, sut fath o bobl fydd yn dod? Ydych chi ai'r bobl o'r dre fydd yn dod gyfwyaf? Ie, rhan fwyaf nhw, achos mae'r teuluoedd yn joio dy mas i'r wlad i weld pethau gwaniaeth achos maen nhw'n byw yn y dre a mae plant yn joio dod i fferm i weld y da yn godro a bwydo'r lloi a wneud pethau'r ffarm. Dych chi'n gweld bod nhw'n niwsans ar brydiau yn y ffordd? O na, dyn, achos maen nhw'n mas yn joio hunain a mwynhau ar y ffarm. Beth ych chi'n gisio roi i'r bobl yma? Wel, ni'n trial rhoi yn gorau iddyn nhw, rhoi bywyd Cymru fel i ni'n yn byw bob dydd a rhoi gorau bob ffordd yn dyfe. Gwyn, o'ch profiad chi, ydych chi'n meddwl all unrhyw ffarmwr a'i deulu yn gwneud hyn cynnig gwyliau? Fi'n siŵr gallai unrhyw ffarmwr wneud e, os fe'n ceisio wneud e, ond mae rhaid fod interest a want wneud y jobyn ar y ffarmwr, neu fyddai'n faich, fyddai'n rhy drwm. Ia, ych chi'n gweld y ddau beth yn gallu cydfyw, ydych chi? I fi, achos i fi'n licio cwrdd â pobl a wneud i trefnu'r tŷ fel bod ni'n gallu byw ar wahân i'r guests sy'n dod yma. So dwi ddim yn taro yn erbyn bywyd teuluol ni a ni'n gallu byw gyda wedyn.